الصلاة، الصلاة، رحمكم الله، إلى الصلاة الجامعة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ТӀадегӀанав Аллагьас хирияб жиндирго Къуръаналда абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. Аварагасдехун хитӀаб буго Аллагьасул: дуца гьел муъминзабазда абе, ва гьав МухӀаммад авараг, нужее Аллагь вокьулев ватани, нужер иманалъулъ нуж ритӀухъалги ратани, нуж дида нахърилълъа. Ай, аварагасда нахърилълъайин абунха. Гьединго дир суннатги ккве. Цинги нуж Аллагьасе рокьизе руго, Аллагьас нужер мунагьалги чуризе руго. ويغفر لكم ذنوبكم. Аллагьас нужер мунагьалги чуризе руго. والله غفور رحيم. ХӀакълъунго Аллагь жинца мунагьал чурулев, муъминзабазда гурхӀулев, гурхӀиялда даимав вуго. Хадубги абулеб буго: قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. Жегиги дуца абе, авараг, нуж Аллагьасул ва гьесул Расуласул амруялъе мутӀигӀлъейин абун. Нагагь нуж гьеб мутӀигӀлъиялдаса мугъ бан руссани, хӀакълъунго Аллагь жиндие капурзаби рокьуларев, гьезие гӀазаб гьабулев вуго. Гьанже гьелъул магӀна кколеб буха, капурзаби рокьуларев абун Аллагьас абиялъе, Аллагьасеги, Аллагьасул Расуласеги мутӀигӀлъуларел гӀадамал куфруялда гӀунтӀизарулел руго. Аварагги ритӀухъ гьавичӀел, Аллагьги цо гьавичӀел, Аллагьасул амруялъе жал мутӀигӀлъичӀел, данде чӀун чӀарал, гьеб жо гьабизе тӀадаб гьечӀин, яги гьабизе кколарин, яги гьабизе кколищ кколарищали лъалареб жо бугин абун чӀанани, данде чӀун чӀанани, мугъ бани, капурзаби кколила гьел. Гьанже гьедин абулеб бугелъул Аллагьас: дуца абе, авараг, гьезда, муъминзабазда, дуда нахърилълъа, дуда нахърилълъанани, дие нуж рокьизе руго, абулеб буго Аллагьас. Хадубги амру гьабейил абун малъулеб буго Аллагьас Къуръаналда аварагасда: بسم الله الرحمن الرحيم. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها. Дуца дурго агьлуялда какалдалъун амру гьабе, как байин абун. لا نسألك رزقا نحن نرزقك. Дица нужедасан ризкъи тӀалаб гьабулеб гьечӀо. Ай, Аллагьас абулеб буго, дудасан дуеги дур агьлуялъеги ризкъи тӀалаб гьабулеб гьечӀила жинца. نحن نرزقك, дуеги дур агьлуялъеги жинца кьолила ризкъи. والعافية للتقوى, ахир битӀун ккей, талихӀ рохел, гьеб кинабго буго Аллагьас малъараб жоги гьабурал, жалги Аллагьасукьа хӀинкъарал, аварагасул амруялда нахъе рилълъарал чагӀазе. Гьанже абулеб буго: إن الصلاة عماد الدين، فمن أقامها فقد أقام الدين، ومن أضاعها فقد هدم الدين. Как бугила диналъул хӀуби. Щив чи вугониги жинца как бан, гьелда тӀадчӀей гьабун, как бахъун чӀезабун, гьев чияс дин бахъун чӀезе гьабунила. ومن أضاعها فقد هدم الدين. Щив чи вугониги гьеб какалдехун жинца кӀарчанлъи гьабун, гьеб рехун тун, гьев чияс тӀубараб динго чӀунтизабунила, хвезабунила. عن علي رضي الله عنه, ГӀали асхӀабасдасан бицунеб буго: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, аварагас абулеб рагӀанин жиндайин абун: ما من عبد مؤمن يترك الصلاة, щив чи вугониги жинца как тун, ولم يأتها, гьеб какги жинца какалдеги вачӀинчӀого, إلا كتب الله على وجهه, гьесул гьумералда хъван гурони толарила Аллагьас: هذا خارج من رحمة الله, гьав чи Аллагьасул рахӀматалдасан вачахъарав чи вугин абун. فأنا بريء منه, дунги гьесдасан вацӀцӀад вугин абулила Аллагьас. وإذا ترك العبد فرضا واحدا كتب اسمه على باب النار. Щив чи вугониги жинца цохӀо фаризаяб как тун, гьев чиясул цӀар жужахӀалъул нуцӀида хъвалила. Гьединго хӀадисалда буго, عن عمر بن الخطاب وأبي هريرة رضي الله عنهما, ГӀумар асхӀабасги Абу Гьурайратицаги бицунеб буго, عن النبي صلى الله عليه وسلم, аварагасдасан, نزل جبريل عليه السلام, цо къоялъ Жабраил малаик рещтӀанила аварагасухъе. Цинги гьес абунила: اقرأ, дуца цӀале, авараг. Цинги жинца абунила: ما أقرأ يا جبريل, щиб жойила дица цӀалилеб, я Жабраил? Цинги Жабраилас абулеб бугила: بسم الله الرحمن الرحيم. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. Дов Ибрагьимги, ИсмагӀил, Идрис, Муса гӀадинал аварагзабиги реццун, гьезул лъикӀал хьвада-чӀвадиялъулги бицун хадуб ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго. Гьанже, فخلف من بعدهم, гьезда хадур рахъараб цо халкъ баканила гьезда хадув, гьел аварагзабазда хадув, أضاعوا الصلاة, жудуца как рехун толел. Как рехун танила гьез. Шагьватазда нахъе рилълъанила. Цинги ахиркъадги гьел чагӀи, гьезие ахираталда хӀадур гьабун бугила Аллагьас кутакаб гъваридаб гучаб гӀазаб-гӀакъуба. Гьедин какил кӀарчанлъи жудуца гьабулел какилъ. Гьанже какил, как кин хвезабулеб? Как рехун тейила абураб жо, как балев вукӀунани, гьеб рехун течӀев чи вукӀунарила. Как балевги вукӀун, жидеца баниги гӀуждаса кватӀизе гьабулел. Бараб какил ажру-кири жудуца хвезабулел чагӀи руго сундалъун? Гьереси-мацӀ, гъибат-бугьтан, гьекъолеб жо, гьелда релълъарал цогидал мунагьаз нилъеца как бананиги, какил кинабго ажру-кири хвезабула. Къабул гьабулареблъун лъугьуна нилъер как. Гьанже хадубги абулеб буго аварагас Жабраилас гьедин абидал: يا جبريل، وهل تضيع أمتي الصلاة من بعدي؟ Жиндир умматалъ жив ун хадуса какищила хвезабизе бугеб, тезейищила бугеб как? Цинги Жабраилас абулеб буго: نعم، يأتي في آخر الزمان أناس من أمتك يضيعون الصلاة. Унила, дуда хадуб, мун ун хадуб бахъизе ахир заманалда рачӀине ругила цо гӀадамал, жодоца как рехун толел, ويؤخرون الأوقات, гьелъул гӀужал нахърахъулел, кватӀизарулев, ويتبعون الشهوات, жодоца шагьваталги кколел, шагьватазда нахъги рилълъунел, دينار عندهم خير من صلاتهم. Гьанже цо динар гьезда аскӀоб лъикӀаб букӀине бугила какалдасаги. Нилъеца абула копейкила. Цо гъурущ гьезие хирияб букӀине бугила какалдасаги. Гьанже аварагасдасан бицунеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: كان إذا أصاب أهله ضر, жиндир агьлуялде цо щиб букӀаниги зарал тӀаде бачӀараб мехалъ, балагь бачӀараб мехалъ, аварагас гьезда амру гьабулеб букӀанила: بالصلاة وتلا تلك الآية, доб какалдалъун амру гьабулаан, нужеца какал рай, каказда тӀадчӀи гьабейин абун амру гьабулаан, цинги доб цебе бицараб: وأمر أهلك بالصلاة абураб, дурго агьлуялда как базе амру гьабейин абураб аятги цӀалулаан, гьедин амруги гьабун. Цо чияс аварагасул заманаялда чияр чӀужугӀаданалда къочун буго, убачги гьабун, гьанже хадув ракӀ бухӀун буго гьасул. РакӀ бухӀидал вачӀун аварагасда бицун буго, пуланаб пиша жинхъа лъугьанин, авараг, щибили жинца гьабилеб? Цинги гьес гьеб жо абидал рещтӀун буго Аллагьас аят: بسم الله الرحمن الرحيم. وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات. Дуца как бай къоялъул рагӀаллъалбазда ва сардил сагӀатаздаги. Гьанже къад ралел какалгиха, радал бакъанде ралел какалги, гьединго къасиги ралел, нилъеца ралел каказда, какал жанир рачуна гьелъ. Къадги рай какал, къасиги рай какал. ХӀакълъунго лъикӀал гӀамалаз квешал гӀамалазул мунагь тӀаса инзе гьабула. Гьеб буго жидеца, гьанже, ذلك ذكرى للذاكرين, вагӀза босулел гӀадамазе бугеб вагӀза бугин абун, хадуги абун, хадув цун абулеб буго Аллагьас. Гьанже нилъехъа ккараб мунагьалдасан щиб букӀаниги гъалатӀ кканани, какалде гӀедегӀейила нуж. Как байила, гьелъ чурулила, бацӀцӀунила нилъехъа ккараб мунагь. Гьанже гьеб как гьедигӀан кӀвар бугеб жо бугоха, как нилъеца нилъер агьлуялдаги малъизе кколеб, какил шурутӀалги, арканалги тӀуран киналго нилъеда лъазеги кколеб, нилъеца цо жо мекъи гьабунани, гьаб жо мекъи гьабунин абун абизеги лъалеб, бихьизабизеги лъалеб къагӀидаялда рукӀине тӀадаб буго кинавниги бусурманчи. Гьанже аварагас абун буго: «صلوا صلاة, гьанже, كما رأيتموني أصلي». Нужеца как байила, дица кин балеб бугеб балагьун, дица бараб къагӀидалъ как байила абун. Гьанже нилъехъе тӀахьазда хъванги бачӀун буго, бокьарал гӀажам нилъерго хатӀалдаги хъванги руго, какалъул кӀвар гьабизе заманги щун буго, заман щваралдаса тӀасаги ун буго. Гьебмехалъ гьеб какил хӀакъалъулъ кутакалда нилъеца кӀвар гьабизе кколеб буго, кӀвар гьабичӀого гьадин мажгиталда вачӀун какги бан, имамасда хадуб какги бан рокъов анани, какалъул иш тӀубалеб гьечӀоха. Лъазе кколеб буго как бухьине, бухьун хадуб гьабизе кколеб тӀадаб гӀамал, щибаб рукну-шартӀ тӀубазе лъазе кколеб буго. Гьелда жаниб буго кӀиго тӀадаб цӀализе кколеб жо, алхӀамги аттахӀиятуги, жинда жаниб цохӀо гъалатӀ лъугьананиги ккананиги какги къабул гьабулареб. Чамги чи вачӀунев вуго, жинда гьабги-гьабги зикру малъейила, гьабги-гьабги тасбихӀ малъейила абун, цинги алхӀам цӀализе тӀамураб мехалъ, алхӀамалда жаниб буго 10-ялдаса цӀикӀкӀараб ошибка, гъалатӀ, какго малъулареб къагӀидаялъ. Мим абулеб бакӀалда нун абулеб буго, гьебмехалъ цоги рахъизе кколеб хӀарф гӀаксалда абулеб буго, гьениб ккараб мехалъ гьединал гъалатӀалги какилъ тун, цоги битӀараб зикруялъги бачараб ла илагьалъги цоги жоялъги нилъее кигӀан дагьабги пайда букӀунаро. Гьединлъидал жакъа къоялъ дагьаб цебегӀанги рачӀун рукӀан гьанже, боголил какалдаса хадув дун мажгиталда жанив вукӀине вуго цо сагӀат гьайна заманалда бокьарав чи вачӀине, вачӀани кутакалда лъикӀаб букӀина, жиндир алхӀамалъухъ гӀенекке, аттахӀияту цӀализе бокьун бугойилан абун вачӀанани, гӀенеккила, гъалатӀ гьадинго тӀаса-маса гьабун гӀолеб хӀал бугонани, кӀалдиса кӀалди битӀизабила, гьечӀонани хъван кьела, какалъул тӀалаб-агъаз гьабизе заман щун бугоха нилъее. Гьанже дида лъалеб бугинчӀо, гьанже цояс абуна, гьаниб микрофоналъ къодиб бицарабщинаб жо радиоялъ кколеб бугила гьаниб районалдаха. Гьанже нилъеда тӀадаб гуребги, нилъерго лъимал-хъизамазда малъизеги тӀадаб бугелъул, рокъо-рокъоб радиоги чӀезабун, гьаб щибаб какда къаматалда гьоркьоб цӀалула кӀудиясул тӀехь, лъачӀого рес гьечӀеб. Къуръаналъул ахӀуде гӀавамал кантӀизарил абураб жо буго, Къуръаналъул ахӀиялда гурищ нилъ кантӀизе кколел? Гьеб жо нилъго гӀенеккизе мажгиталда рачӀун гьечӀонаниги, рокъо-рокъогӀаги гӀенеккизе, гьеб жоялъул тӀалаб гьабизеги тӀадаб букӀинаха нилъеда. Аллагьас тавфикъ гьабеги. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.